Ne, to nechceš? Foxová, ktorá má najkrajšiu na svete a to sama o sebe tvrdí. Nevidel som, nemôžem sa vyjadriť. Tu je tá Foxová, ona spraví video, na to reaguje streamer a potom zase ona na nich. Čo to sakra? To je akože nejaká nová meta. Opat je devka a zlatopúka. Mori chce na rande. Mori chce rande. Potová reakcia je sračka. Agrales už nechci. Fotograf mi chcel šuka, dopad je prase. Dobre žmýka toho opata. Agrales mi zase sklamal. Čo je za postavičku? Počkaj, čo má najviac toto videní? 17 tisíc. No spicy Q&A, kto by to bol povedal? Tá první. Ja to je OnlyFans? Ježiši Kristi, že sa pýtam. Chat, že sa pýtam, jasné, že to je OnlyFans. Čo som akože... Tá první je, že môžeš byť môj finančný otrok. Což znamená, že tvá kreditka prolitne hodne obchodu na pařížský. A druhá možnosť je tá, že môžeš byť môj osobní domácí otrok, ktorý bude vyloženie u mňa doma. Každopádne určite ne. Mám svou pipinku moc ráda na to, abych z ní nechala udělat salát. Fakt, jako to ne prostě. Který je větší žena než já. Jo, takový to... To kde ste ma dostali? Počujte, babenka vie, že vagina a penis není mydlo? Že z toho neubúda ani sa to nemení? S jakým si sa narodila, s takým zomreš? To už tí plochozemci normálne sršia. Dnešní video bude rozumom. Q&A, tak poďme na to. Ona má koľko rokov, že má rovnátka teraz, ty kokota halus? I keď dostala sa k prvým poriadnym peniazom, tak si konečne dala spraviť zuby. To je akože šikovné, to je šikovné. Rozumné. Tak první otázka, kterou tady mám. Ahoj, je nějaká šance být tvůj submisiv a sloužit ti za odměnu olízat tvé botičky, něco ti uvařit a tak? Tak tahle možnost tady samozřejmě je. A co se týče toho být mým otrokem, jsou tady dvě možnosti. Ta první je, že můžeš být můj finanční otrok, což znamená, že tvá kreditka prolítne hodně obchodu na pařížský. A druhá možnost je ta, že... Kocho, tak si to na milisekundu představila, jak to bude běhat po tom Louis Vuitton. On je práde, ty kokot, Gucci. Ja skápem, toto je extrém. Že môžeš byť môj osobní domácí otrok, ktorý bude vyloženie u mňa doma. Ale není to jenom tak. Když sa do... Počka, ten druhý je celku low-costový. To je v pohode otrok. ...hodnú vlastne akoby s človekem, že bude môj otrok. 272 lajkov, 481 dislajkov. A to dislajky už ani nejde dávať, tuším. Normálne to sú ľudia, čo majú podľa mňa ten extension, len aby dali dislike. Tak podepisujeme smlouvu, kde... Wait, what? What? Čo? Jakú zmluvu? Vlastne akoby s človekem, že bude môj otrok, tak podepisujeme smlouvu, kde domluvíme veškeré podmínky, aby to nezasahovalo do života jednomu a nebo druhému ze smluvní strany. Ať už do osobního, tak do pracovního. Další věc je ta, že se musíme dohodnout na podmínkách a to jsou takové, jaké vlastně preference má ten člověk k tomu, co by ode mě očekával, co očekávám já od toho člověka. A smlouva je vázána po dobu jednoho roku, což znamená, že po dobu jednoho roku si mém vlastnictví. Takže tě vlastním po dobu celého jednoho roku. Za nedo... Vidím, že právo jej moc nehovorí, ale tak dobre, tričko veľa prezrádza. Neviem, či si uvedomuje, že sme v roku, kedy úplne neexistuje niečo ako vlastní človeka. Ty bláze. Dodržení nejakých podmínek nebo nepřítomnosti. Samozrejme... Je postih, který je hodně, hodně tvrdý. Ty vole, toto si ona hodně užívá, to je halus. To kde jste na to poslali, če? Ale nevadí, viděl jsem už horšie. Tato je aspoň pekná. Takže, samozřejmě tady ten z těch možností... Len hlas nemáš taky pekný. Češky mají, dokáže mít strašně krásný hlas a nevím, či to robí náschvál, ale cíleně ho má taky trošku annoying. Taky, že... Oblíbená část na tvém těle. Asi pro nikoho nebude překvapením, když řeknu, že je to moje pipka. Já mám extrémně kladný vztah se svou pipinkou a já svou pipinku opravdu miluju. Občas mě dokáže fakt vytočit, protože je hladová víc, než by měla a ovládá. Dobre, potřebujeme si jí znaliať. Potřebujeme si jí znaliať. Toto jste chceli. Toto jste chceli dosiahnuť, že? Fú, dobre, nadýchneme sa. Takže máme... Už mám sangriu, takže... Krásný vztah, kdy balancujeme v tom, co chceme. Nicméně je to šílená maso. Ten jej smiech, to je strašný.
taký, koko, neviem k čemu to popísať. Takže žravka, takže je prostě pořád hladová, pořád a fakt je to už někdy fakt neúnos. Já jsem tiež rumíkový, no. Ale je to prostě moje pipka a já ji miluju nade vše. Cukřík můj. Jdeme dál. Máš to ráda do zadku. Jo. Čo to, kurňa? Mám. Hrozně moc. A už jenom z toho důvodu. Toto je podle mě čisto taký man pleaser opinion. Prostě, aby ten chlap bol nadržaný a bol do nej. A já prostě mám ráda neustálý servis, protože si vystačím jenom s tím nejlepším. Takže v momentě, kdy ten druhý je mi schopný dopsat... Ty koko, stává dobré zakrivený vesmír. Toto je jediná vec, čo by ma zaujímala, že či si to naozaj myslí, alebo je to len forma. Alebo je to len taká proforma. Či to naozaj myslí vážne, alebo len chce byť kontroverzná a chce zaujať a byť virálna. Alebo či naozaj to myslí vážne. Vidíš? Funguje to. Pretože máš nervy. Máš nervy a to predáva. To získava to tých ľudí. Extrémne veľa chlapov to rajcuje. Keď sa takto násere na ženy. To je veľmi taká typická, klasická stratégia. A preto by ma mega zaujímalo, že či to myslí vážne, alebo či to robí len kvôli tým štatistikám. Ďala by si klidne každý deň za sebou a bez přestávky. OMG, to není ani reálny. Každopádne určite ne. Mám svou pipinku moc ráda na to, abych z ní nechala udělat salát. Fakt, jako to ne prostě. To si nedokážu představit a za další, jako není to zdraví. A moje tělo asi jako by to taky nezvládlo. Nicméně, když se jakoby vyhradí čas na nějaký ten sex, naplánuje se to, připraví se prostě předem nějaký prostě plán, anebo ani být nemusí, ale prostě důležité se na to vyhradí ten čas, tak jsem schopná. Kolko má rokov, čo to je za ročník? Či je to prináležitá, tak to rozprávať, neviem rozpoznať. Môže mať 20, môže mať 30. Pri týchto babenkách to nejde úplne spoznať. Koľko má rokov? Mít ich sklidne 8 hodín. Jo, ale to už není jedan... Počkaj, čo? Tak som schopná. Pán, anebo ani být nemusí, ale prostě důležité si na to vyhradit ten čas, tak jsem schopná mít i sklidně 8 hodin. Jo, ale to už není jenom o tom, že celých 8 hodin máš s tím člověkem ten sex, to vůbec ne. Jako ta rozmanitost toho, co s tím člověkem celých těch 8 hodin můžeš dělat, než dostanu to pero. A nebo naopak moji pipinku. Míňa. Akože to vysvětlila, že tých 8 hodin reálně nemyslela čistého pohlavného styku, ale prostě takej zábavy. A to akože otvorene, čo to jsem zažila já. Na tom není nič špecifické, proste keď idete niekam na dovolenku alebo niečo, tak ste schopní urobiť okolo toho taký halúzny deň. Nedávno som teďko měla jednoho frajera, ktorý mi to udělal tak, že sme měli úplne celú postel mokrou, úplne celá postel hotelovýho pokoje byla úplne mokrá. A proste tá upratovačka další deň iba, že čo to kurva, To chceš v hoteli? Ja skápem. Úplne mám proste predstavu toho bebečka. Počkaj, jak je to bebečko? Mám chuť skončiť za životom, když ji poslouchám. Tak dobre to robí. A tak evidentne má proste... Má viralitu. A dobre, tak... Pozrite sa, 3600 odberateľov, však to je nič. Ale viralitu má vďaka tomu. Pozrite sa, keď vám už Agraelus reaguje na video, mám rád misíka na max 5 minút, pak idú Big Tasty Bacon menu. To pič, ale Agraelus má štýl. A má hlavne dobré tieto. Dobré chute. Tak by som to presne spravila ja. Vieš, čo je dobré. Bolo to skvělý. Koukáš na porno? Musím si priznať, že ja na porno moc nekoukám. Ja když koukám na porno, no, tak na něj koukám vlastně z toho důvodu, kdy se chci nechat inspirovat anebo chci nějakým způsobem rozvíjet svou fantazii, ale já nejsem... Čiže tie momenty, keď som kúkaval CS-kové videá, aby som mal tiež inšpiráciu. Evidentne sme vo svojich vekových kategóriách robili iné inšpiratívne videá. A pozerali iné inšpiratívne. Dokumenty. To píče ten moment, keď si uvedomíte, že keď som mal 18 rokov, tak som proste kúkal dema a videá, aby som sa naučil hádzať dobre granáty.
A niekto kúka videa, aby lepšie trtkal, no? Ja som zastáncem dopaminu a potrpím si na drahý dopamin, ze ktorého mám mnohem lepší pocit, takže a toto je múdre. Toto je múdre. Ja sa napríklad zásadne nedívam. Toto je, akože, toto, pozrite sa, napriek tomu, jak ju berete ako nejaké mega tupelo, túto povedala veľkú pravdu. Proste lacný dopamin versus luxusný dopamin, no luxusný, chápete. Lacný dopamin versus kvalitný dopamin, alebo teda tak, no lacný dopamin versus kvalitný dopamin, porno a tak. Na to bacha. Bácha na tie všetky sociálne siete, na porno a na tieto veci, lebo to vám jebe mozog. Jebe dopaminové receptory a je to fakt, že zlo. Čajka prejebala polku Česka a meanwhile Devi rozjebal... Pozri sa, šéfko. Keď to zoberieš takto, tak obidva sme vyjebali s celou českou scénou. Tu ťa Harry poprosím potom nejakú túto. Nejakú psovku. Bdm. A to podľa mňa... Som si to predstavil. ...mnohem lepší. Počka, pozor. Babenka sa má ešte čo učiť. Ak pozerala teda porno len na to, aby si nejaké znalosti vylepšila, tak... Ona síce možno dala dole celé Česko, možno čas Slovenska. Ja, Rakúsko, Maďarsko, Česko, Slovensko... Skoro Polsko, potom došli pentagram vyjebanci. Tí vyjebali názdory ti. Ešte sa má čo učiť, babenka. Teďkom práve som vydala jednou fakt jako masterční video, ve kterým som asi to dělala nejakých 15 minút. Jakože fakt na všechny způsoby a mám na to takový ohlasy, že OMG, mi píšou prostě kluci, že Veronika, tak tohle se už nič nepřekoná a já úplně rádu, Dobrá marketerka, čo chcete? Představovala jsem si, že to dělám se svým ex-nabíječem, jako kterého můžu ohodnotit jako nejlepšího nabíječe tohoto roku, jako rozhodně. Ten kluk byl o rok mladší než já. Prostě nejlepšího nabíječe tohto roku, normálně ty kokot. Ja som ti skapel. Ja som čakal, že povie proste nejaký celý život, alebo proste úplne sa odpáli. A ona povie proste tohto roku. Čakajte, jak je staré to video? 2 mesiace. Proste behom pol roka. No, ale zase chápem, však ešte mohol kľudne prísť ďalší tento rok. Nabíješ všetko. Oscar za najlepšieho nabíjaca. Ja nemôžem. Pískal si strašne, čet. Ja si strašne píska, toto je hrot. A ja mám extrémne slabosť pro modré oči, hnedý vlasy a vousy, proste. Vypíname, skončil som hnedé oči. Dobre, bohužiaľ už šedivé vlasy. Ešte trošku hnedej tam je, ale už sa stráca. A to píče na babatko. Keďže fúzim mám jak 15-ročný puberťák. Aj po 2 týždňoch. Á, tak zase. Výhľad by ju možno presvedčil, by si urobila dobrý content. S tým už mám skúsenosti. Tohle mi dokáže všetko do varu, pretože... Boha, ja som to pustil, že to vyzeralo, aký by som... Ja som proste vydal ten zvuk. Takže tohle je jakoby typ kluka, ktorý ste mi líbí, pak samozrejme tam hraje extrémní roli nejaká chémie, jo? Samozrejme neskúčim po každém klukovi s modrýma očima, hnedýma vlasama a vousama, to vôbec ne. Je tam extrémne pre mňa dôležitá tá chémie. Takže nádej stále žije, čet. Sme stále in. Sexuální přitažlivost, to napětí a pak ještě zda je inteligentní, no tak potom. Kokos, ja mám ten druhý kľúčik. A ne, do piče, všetky kľúčiky mi všetky ženské zoberú. A ja si neviem, čím otvárať dvere. Jo, takový to... tohle to fakt, ne. Takže se mi líbí víc jakoby hubení, vymakaní kluci, než úplně takové ty přesekané korby. A hlavně ty většinou ty přesekané korby, já úplně skápem. Takový, jako ty, nemají ani velký pe*** prostě a já fakt... Prečo jsem v piči, halo? Však jsem vysoký a chudý. Drž piču, o pár týždňov iba uvidíte, že kolab z Malty. Tak skôr kolab z Prahy. Žuna je pražačka, ktorá neviem, či chcem šťuchať do hniezda osieho, keď budem v tej Prahe, nebodaj možno o 2 mesiace. Teraz som hrdina tu na Malty, viete? Čoľvek a cokoliv iného, nejaký predmet. Takže... Počkajte toto! Escalated! Akože toto, akože escalated quickly! Čo dokáže spraviť? ...že by mi niekto chtiel ublížiť, kdyby došlo na situáciu, že by mne niekto napadl,
tak mě se prostě přepne a jako já dojdu do takového toho modu, kdy se mi vyplaví adrenalin a jdu do úplný sebeobrany prostě. A v momentě, kdy fakt vidím, že... V prvom rade adrenalin, keď sa vyplaví, tak si v piči už, ale to je potom. Ale keď ti nabehne adrenalin, keď už sa vyplaví, tak to je tá konečná. A to je halus, akože nikdy som v takej situácii nebol, tak to neviem povedať, ale babenka to rozpráva, aký by v takej situácii už bola. Je to proste asi... Jaký dodatok, ten smiech. Možno ťa naučí aj na DJ pulte hrať? Ježiš, to je tá... Ja som sa tu spoznal s DJom jedným a my sme sa bavili o niekom. Ona aj hráva? Alebo pokúša sa hrať? Tak to si robíš piču. To je... Tak to je jaká náhoda, že to je práve táto. Je to ona, jasne, že to je ona. OK, tak to je halus, tak ten svet je fakt malý. Ahojte miláčci, vítam vás u svého dalšího videa, tentokrát reakce opět na opata, nedalo mi to a musel... Chcelo by to zainvestovať do mikrofónu. Je to dneska už fakt, že extrémne lacná vec. Nahodí tam proste noise suppression, lebo to znie strašne. Chtěla jsem reagovat, protože má o mě naprosto zkreslené představy. OMG, ale jakože fakt extrémně. V první řadě bych jenom ráda řekla, že já vůbec nejsem ten typ ho. A myslím si, že máš o mě extrémně mylnou představu, takže jsem si tentokrát řekla, že se kvůli tobě tentokrát opravdu upravím. A bys věděl, jak to vypadá, když se kvůli tobě upraví Veronika Fox. Co na to říct, já prostě... Já si nejsi dobré, ty koko, to najde jaké bomby. Ona prostě fakt reálně, ona se úplně vidí jak střed vesmíru, to je úlet. Ale jakože... Ale to je jakože halus, ale robí to super, čo chcete. Presne toto, jak vytáča chlapov, chlapo to strašne rajcuje. Takéto správanie. Oni dostanú taký ten efekt, že ty koko, to by som jej ukázal, kto je tu chlap a neviem čo. A začnú ju sledovať a začnú ju riešiť a teď. Sorry, it's not for me. Takže tak. Myslím si, že dneska... Ona má strašný ten afekt toho. Ale tak to už je poza. To už má proste naučené a to už má proste ako osobnosť, no. Boja, že koho... Chlapča, že koho mi pripomína? Tebe jebe. Tak ty si šéf, ty kokot. Ja, že koho mi pripomína, ty bláže? Šediny. Ja ti hovorím, to je to svetlo, niekto odráža katastrofálne. Šediny, táto mári boj. A ja šediny ešte nemám. Tam ešte fakt nemám. Šediny! Ja ti hovorím. To je čistý Hans, ty koko. Čo je? To je čistý Hans v českej ženskej podobe. Ty blázen. Jako musím říct, že mi zvlhly kalhotky při té představě, kdybych tě měla svázanýho a ty bys mě prosil o to, abys mi mohl vylízat tu moji pičku. Takže jsem se rozhodla, že ti dneska vyjádřím své rozhodnutí, jestli tvoje pozvání je stále aktuální. Blázen. Na podcast a případné přes... Hej, to je prostě... Hans je tu zpět. Čau tě. Hans nikdy neodišiel. Hans tu bol vždy. Keby sa nesprávala, ako sa správa, tak sa mi páči. Výzorovo. Je proste pekná. Dal by som jej tak 7-8 z 10 by som jej dal výzorovo. Ale tým, jak sa správa cieľene kvôli videám, tak ju strašne to dehonestuje v mojich očiach. Aj ten OnlyFans a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že keby si mi dala len fotku alebo nejaké video, kde je rozpráva a kde proste len je, tak sa mi páči. Ale vieš, to nie je o kráse. Mám 35 rokov, to znamená, že mňa krása už absolútne nezaujíma. A už mňa už dlho, ty vole. Mal som možnosť byť tak s krásnymi ženami a som ich ghostol. A tu teraz nejdem akože flexiť alebo niečo. Boli to... Niektoré z nich boli dokonca v top 3 misiek. Nepoviem ktoré, nepoviem kde a čo. Ale proste ghostol som to. Pretože bohužiaľ z toho sa vykluli úplne tupela. Na začiatku top a potom zrazu, ak sme sa viackrát stretávali a niekam vybehli do mesta a teda, tak proste úplne neblé názory. Je mi úplne ukradnuté, nech je 10 z 10, ale proste keď si s tým človekom nemám čo povedať, alebo sa správa zle. Pre mňa je extrémne dôležité, ako sa správate k ľuďom, ktorí vám nič nedajú. Proste čašníci, psíky, zvieratá. Ako sa proste, pre mňa je extrémne dôležité, ako sa žena správa k zvieratám a k ľuďom, ktorí sú ako keby nejako spoločensky pod ňou. Že či je to dobrý človek.
nepotrebujem Einsteina, hej, čiže nezakladám si na tom, aby oproti mne sedel človek, ktorý mi bude úplne mega stíhať inteligenčne. Nezakladám si na tom. Ale hej, potreboval by som, aby aspoň nebol úplne tupý. Ale mi príde nízka. Príde mi malička. Taká drobnúčka. Vyzeráš mlado na svoj vek, jak to robíš, prezeraj nám to. Zdravý životný štýl. Nepijem, nefajčím, nefetujem, hýbem sa veľa. Horí mi papulače, normálne mi zovrelo mi papulu, ty kokos. Prostě tady tohle z toho holky na úrovni absolútne nedelají, ale ako s přítelem, jo, bych to skúsila určite. Hlavne kdyby byla fakt nálada a chuť a ja mám ráda public, takže... Čo vás schýzu? Akože mimo vzťahu... Počkaj, akože mimo vzťahu hej a vo vzťahu nie, hej? Chápem to správne. Jinak sa... Ja, opačne, aha, dobre, kľúček, nebyť teba, ty vole, však... Halo, ty kokot, kúkame druhé video od nej. Mozog mi vyfúčal, normálne odjebal sa do valety. Jasné. Mozog je vo valete na happy hour chat. Give me a break. OMG, chat, OMG, hej, OMG, give me a break. To, jak to vždycky zakončí tým, ja presne, niekto to dojebal a ja teraz tam vidím Hanza. Vždy na konci, keď zajebe to, tak ja tam vidím Hanza, ty kokot, a je to piči. Samozrejme, když jdu na rande s milionáři nebo s miliardáři, tak je to proste nieco iného, že jo? Miliardáři! Ale proste v momente, kdy chodíš normálnym klukem... Ta už je inde. Práve, že to byl ten moment, kdy jsi měl vzít tu svoji ex a proste pořádne jí dát do těla. Kardio. Kardio. No. Hans je tady! Asi tak. Bylo, já skápem! Hanzi, práve teraz stál. No, čo by som mal povedať? No, až sa zrána. No proste, včera bola dlhá noc. Dlhá noc, aj to tak... Takže... To má, jaké ti je to? ...platí ta tvá nabídka ohledně teda... Jaké čižmičky? Já sem přespím u tebe. Ukážeš mi Ústí nad Labem, protože jsem tam v životě ne... Jak si to nadiktovala, ty blázen? Jak si to nadiktovala? To bolo koľkatého? Už bola kurovačka? 12... To bolo dosť dávno, za týždne. Mám si začať strkať prsty do pusy? Mám to zase začať dělat? A upřímně tady tyhle snobské rodiny mě absolutně... Piče! Snobská rodina? Kurva! Ne, že mi vybuchne toto... Začalo to diskotéku. Neviem, či sa s tým úplne nič nestane, keďže to začalo práve diskotéku. Keď tak bude prvý ohňostroj aj tu na z mojho apartmánu. Konečne na Malte. Pripojím sa. Viete, čo najhoršie? Že nikto nebude volať pomoc. Mi to tu bude hore na balkóne, strčať, vybuchovať a nikto nezavolá hasičov. Lebo všetci budú myslieť, že to je ohňostroj.